Siła łemkowskiej kultury. Spotykamy się tutaj, to jest taki drugi dzień, w którym obchodzimy jubileusz 30-lecia urodzin Igora Epifanusza Drobniaka. Witam bardzo serdecznie gości, jakie przyjechali tu do Wróci i proponuję, żebyśmy na początek zapraszam do złożenia kwiatów. Może zaczniemy od pana konsula honorowego Ukrainy, przemysłu pana Aleksandra.
poproszę pana Jerzego Naletkę, wicestarostę Gorlickiego. Od imieny objednania węgiel figu składa pan Stefan Władzy. Pana Petra Mechaniczkowo. Od imeny redakcja Besidy Stowarzyszenia Łęki. Członkowskie Makowa. Bardzo. Może zaproszę do wspólnego zdjęcia jeszcze przy okazji. Ja wam dziękuję, że Chyba się pewne standardy są tak dobre, że tak wspaniałe, że po prostu... Jego urodzin. Szczero serdecznie witają hosteje, które przyjechały do nas i z Ukrainy, i z Polski, i wszystkich miejscowych naszych Łękiów, krajan, Wetantów, Krynycy, Romaniuci. Jak patrzycie Państwo na mnie, to widzą Państwo wyszywaną koszulę, wyszywankę. Nie wiem, czy to nawiązuje, czy to koresponduje z Nikiforem, ale dzisiaj mamy dzień wyszywanki, także mogli Państwo spotkać dzisiaj ludzi ubranych, czy są tutaj wśród nas obecni, tak jak Pani tutaj małżonka konsula, Pani Danuta. Tak. Także taki dzisiaj wyjątkowy dzień, jakby podwójne święto, a to drugie święto, no to są urodziny naszego Epifaniusza Drowniaka. Witam bardzo serdecznie tutaj między nami poczesnego konsula Ukrainy w Peremyśli pana Aleksandra Baczyka, konsul Ukrainy w Przemyślu pan Aleksander Baczyk wraz z małżonką pani Danutą. Witam gospodarza, burmistrza Krynicy Zdroju, pana Dariusza Reśkę. Niestety opuścił nas pan Jerzy Nalecka, wicestarosta Gorlicki, ale ma inne obowiązki w Bobowej. Ale wśród nas są inni zacni goście. Jest pani Małgorzata Półchłopek, jest pani. Jest to przewodnicząca Rady Miasta Krynicy Zdroju. Witamy również tutaj u nas księży. Witamy ojca doktora Berona Michajlyszyna. Witamy miejscowego parocha ojca Iwana Pipku Hołołu Towarzystwa Sarepta. Jan Pipka,
przewodniczący Stowarzyszenia Sarepta. Witamy z dalekiej historii ojca Artura Hrabana. Ksiądz Artur Hraban jest przewodniczącym Stowarzyszenia Łemko-Tałe. Witamy pożegnamy dziś hosty z Ukrainy. Witamy panią Lilię Płachti, przedstawiciel Ogólnoukraińskiego Stowarzyszenia Łękowszczyzna oraz kierownik Wydziału Kultury organizacji, która nazywa się Centrum Rozwoju Ukraińskiej Kultury Miasto Lwów. Również z panią tutaj do nas przyjechał pan Zenowi Huzar. Jest to, po polsku mówiąc, wicewojewoda obwodu ługańskiego. Jest również pan Oleś Diak, członek Związku Pisarzy Ukrainy. Witamy też innych przedstawicieli naszych organizacji. Jest pan Petro Trochaniwski, redaktor czasopisu, główny redaktor czasopisu Besida, poeta, przedstawiciel Stowarzyszenia Łęków. Witamy pana Jacka Stawyskiego, hurtka Kręckiego Objednania Łęki, pan Jacek Stawiski, przewodniczący Koła Narodowego Zjednoczenia Łęków tutaj w Krynicy. Nie wiem, czy opuściłem kogoś, czy nie. W takim razie witam jeszcze raz serdecznie, przekazuję głos pani Natalii, która tutaj zaprosi państwa do panelu i przedstawi cały program uroczystości związanych z upamiętnieniem 120. rocznicy urodzin Nikifora. Dobry dzień dobry. Ja tak bardzo pokrótce, ponieważ dzisiejszy program jest bardzo u nas bogaty. Na początek tłem muzycznym tymczasem dał nam zespół Trykrokiewicz, 3 kroki w noc. Proszę właśnie o zajęcie miejsca. Ten jubileusz to jest dla nas jako społeczności łękowskiej bardzo szczególne święto naszej społeczności, naszego bohatera, ponieważ tych bohaterów mamy niewielu, więc jeśli narodzi się taka osoba, to naprawdę jest to dla nas coś bardzo ważnego, ponieważ tacy ludzie wybitni kształtują naszą tożsamość, ale też tożsamość kulturową. Wczoraj zaczęliśmy świętowanie obchodów w Gorlicach w Centrum imieni Bogdana Ihora Antonycza. Odbył się wykład otwarty o życiu i twórczości Epifaniusza Drobniaka Nikifora. Dzisiaj główny dzień obchodów i świętowań jest właśnie tutaj w Krynicy, z którą, jak wiadomo, Nikifor był bardzo związany. I żeby nie zapomnieć, więc robię to teraz, chciałam też serdecznie podziękować panu dyrektorowi Muzeum Okręgowego w Nowym Sączu, panu Robertowi Ślusarkowi, że mogliśmy się tutaj dzisiaj spotkać. Chciałam serdecznie podziękować panu burmistrzowi za to, że po tym dzisiejszym naszym świętowaniu państwo zabiorą ze sobą do domu te upominki, które wiszą na krzesłach. Jest to prezent od miasta Krynicy. Oraz dyrektorowi dyrektorowi Centrum Kultury w Krynicy, panu Wojciechowi Królowi, za to, że pomógł nam technicznie zorganizować to wydarzenie. Dziękuję serdecznie. A teraz słowo o panelu. Ja to ktoś inny wokół Epifaniusza Drewniaka. Chciałam zaprezentować naszych gości, którzy przybyli też do nas z różnych części Ukrainy. Zacznę od pana Antoniego Krocha, chyba dużo mówić nie trzeba, jest bardzo osobą tutaj znaną w środowisku, ale też szerzej. Dziękuję za przybycie. Pan Zbigniew Muranin z Muzeum Okręgowego w Nowym Sączu, kustosz tego miejsca przez wiele lat. Pan Artur Irzewski, Instytut Narodoznawstwa Ukraińskiej Akademii Nauk z Lwowa, krytyk sztuki. Pan Łukasz Białkowski, Uniwersytet Pedagogiczny, również krytyk sztuki, a nad całością tego panelu czuwać będą pan Jan Szupek,
Małopolska Fundacja Muzeum Sztuki Współczesnej oraz Bogdan Huk, nasz dziennikarz. Ja oddaję Panu w takim razie głos. Chciałam jeszcze, po panelu odbędzie się część koncertowa zespołu Trójk Rokiewnicz i niestety panel filmowy ze względów pogodowych, aury pogodowej musieliśmy przejść tutaj do środka do muzeum, co jest też pewno zrozumiałe, więc będzie to taka ostatnia część dzisiejszego świętowania. Dziękuję serdecznie. Dzień dobry Państwu. Tak się składa, że prawdopodobnie większość spośród nas obecnych w tej sali nie widziała Nikifora żywego i nie słyszała go, nie mogła obserwować, jak przekracza światy, idąc z Krynicy wsi do Krynicy miasta, ze świata swojego grecko-katolickiego do świata kuracjuszy, którzy przyjechali z kraju o nazwie Polska. Z tego względu mnie jako dziennikarza, który interesuje się żywymi postaciami, uważałem, że bardzo ważne jest zebranie wspomnień o Nikiforze i udało mi się dotrzeć, myślę, nie liczyłem, ale dotarłem gdzieś do około 10 postaci, które same znały Nikifora. Były nawet takie postacie, które dawały mu jeść i przez wiele lat udzielały schronienia w swoim domu. Ale dziś, za chwilę, głównym bohaterem filmu, jeżeli chodzi o technikę, jest to film, głównym bohaterem będzie pan Aleksander Jackowski, znakomity polski historyk sztuki, który w czasopiśmie Polska Sztuka Ludowa opublikował swego czasu serię chyba najbardziej kompetentnych do dziś artykułów na temat Nikifora, a oprócz tego był jego bardzo dobrym, można powiedzieć, że nie tylko znajomym. Jeśli byłem u pana Jackowskiego miesiąc temu i miesiąc ma ta rozmowa, którą za chwilę Państwo zobaczycie, to zobaczyłem, jak olbrzymi związek emocjonalny był między Nikiforem i panem Aleksandrem Jackowskim. Za możliwość udostępnienia mi telefonów i znajomości do pana Jankowskiego dziękuję panu Antoniemu Krochowi. A więc przed nami krótki, około 15-minutowy filmik, w którym stawiam trochę bardzo takich podstawowych pytań panu Jackowskiemu. W ogóle film ma około, czy zapis, nagranie rozmowy ma około 1,5 godziny. Myślę, że będzie to dobre wprowadzenie do naszego dzisiejszego spotkania. Po filmie przekażę głos mojemu koledze, a także wszystkim innym i zaczniemy klasyczny panel nikiforowski. Ktoś mi zawstydził z tym wszystkim, schował to wszystko, no i zaczęliśmy rozmawiać. Po czym potem poszedłem na ten murek, czy tam na murku, że siedział i malował. No i potem już tak poszedłem do domu i tak już wiele czasu z nim spędzałem. Jak wyglądał ten jego dom? Panowie go nauczyli, żeby spał na tapczanie. Poszedł, spał zawsze na ziemi. Usłyszałem drewniany domek. W tym domku on miał swoją taką skrzynię, malowaną. To była duża skrzynia bardzo, gdzie na swoje obrazy i ona była malowana z zewnątrz przez niego. No i właściwie po pozytywny sposób. Nic więcej takiego tam ciekawego nie było. Ciekawe było to, że on powykleił sobie ściany fotografiami świętych, żeby będzie pisał różni święci, prawda, Piłsudski. Z gazet wycinał? Gazet. Czyli Nikifor wiedział, jak jest społeczeństwo zbudowane, kto jest ważny i jakie są stosunki między ludźmi. On tylko się zaczyna w ogóle świadomość człowieka. A gdzie stał ten dom? Ten dom stał
nie umiem powiedzieć tej ulicy na boku, czy tam gdzieś. I niedaleko od samej granicy. Tego przyzwoity domek. Z tym, że ponieważ miał zaufanie do ludzi. Ogromne. Takie zaufanie się dziecka trochę. A tamten gospodarzy tych swoich miał szufladę, wkłada pieniądze. Trochę się dziwił, że tyle czasu już wkłada i wciąż jest. Nie przybywa. Nie. Co to byli za ludzie? To ten dom należał oczywiście nie do niego, tylko do kogoś innego. Nie jest. Po prostu do innego wrogu. Czy pan się z nimi zapoznał? Z tymi ludźmi? Nie. Nie interesowali zupełnie. Oni się też nie interesowali. Tego zjawiski jedyne na świecie. Wielu jest takich ludzi wyjątkowych. Nikifor miał bardzo silne przywiązanie do spokoju, do swojej rodziny. On miał całą konstrukcję świata. On sobie wyobrażał jego ilustrację. On pokazywał, jak ten świat wygląda przecież. No to mało mówił, najwyżej mówił. Fatalnie mówił, to jest tak, że można było porozumieć z nim. Przyrobiłem na takiej zasadzie po prostu, że uważam, że on jest w ogóle, się przed zajmowałem sztuką ludową. I w momencie uważałem, że ta sztuka ludowa już nic mi nie daje. Interesowało mnie to, co spoza nią, te pozycje wyjątkowe. A więc taki właśnie jednym słowem z takich ludzi, to było ciepło, że to był Nikifor, zwłaszcza Nikifor. Już więcej nie ma, przecież to jest niemożliwe, żeby ktoś taki się urodził, że się uchował w tym stanie niefrasobliwości, w którym był. Wzruszał pana i wzrusza nadal, widzę, Nikifor. Bardzo bliski człowiek. Nie wiem, czy wzrusza. Bardzo bliski. Co było takiego właśnie, co bardzo pana z nim wiązało i jego z panem? Na czym polegała ta więź wasza? Tak? To był genialny artysta. Genialny. Miał swój świat wewnętrzny. Ten świat, który przekazywał później w tym wszystkim, co robił. Ale to był jego świat. On miał, jednocześnie był taki, przecież o czymś bardzo samotnym. Tak. No każdy człowiek wielki samotny. No przecież ludzie poza Banachem, poza mną tam jeszcze mało kto doceniał jego malarstwo, jego talent. Nikifor był bardzo dobry. On miał sobie wszystkie takie dobre cechy dziecka. I uśmiech dziecka. To, czego brakowało mi potem w tym filmie, który powstał, tam nie było zupełnie tego uśmiechu, który był w Nikiforze.
sobie taką dziecięcą i radość wszystkiego, i życia, i przeżywania. Co sprawiało mu tę radość? Czym się cieszył? Świat. Świat. To, że się może oddychać, a ty nie kaszleć, a że chodzi, że idzie. Normalnie nie myślał o tym. Żył pełnią życia. Żył tak, jak umiał żyć. Nie zdawał sobie sprawy, że można inaczej. A skarżył się niekiedy? Czy zapłakał? No pewnie. Czasem się skarżył. Rzadko się skarżył. Skarżył się, bo ludzie poszukiwali, ale jednocześnie ludzie nie doceniali tego, co on robi. Przecież on żył, chodził na obiady, potem dawał te swoje obrazki, oni niszczyli te obrazki, uważali, to nic nie jest warte, prawda? I człowiek zawsze ten kompleks, zawsze taki, wiadomo, że są takie rysunki, gdzie z nikiego przychodzi do izby, gdzieś ręce podnosi, wszyscy witają Nikiwora. Możemy tak było. Cały czas wyobrażenie. On w sztuce próbował jakby wypaść sobie to, co by chciał, żeby było w życiu. Nikiwor bardzo dobrze. On miał sobie wszystkie takie dobre cechy dziecka. I uśmiech dziecka. To, czego brakowało mi potem w tym filmie, który powstał, tam nie było zupełnie tego uśmiechu, który był w Nikiforze. On miał w sobie taką dziecięcą radość wszystkiego, i życia, i przeżywania. Co sprawiało mu tę radość? Czym się cieszył? Świat. Świat. To, że się może oddychać, a ty nie kaszleć, a że chodzi, że idzie. Normalnie nie myślał o tym. Przyjmował nowe ubranie, nie był pełnią życia. Nie miałem odnosu. Żył tak jak... Patrz takiego. Prosiłem go, żeby oglądał różne rzeczy. Z tym, że bardzo mnie interesowało, jak zareaguje na polską kulturę. Tak w ogóle pojechaliśmy tam, nie chciał zobaczyć. No, potem miał narysunek na polskiego. Narysował. I narysował w lepszych proporcjach niż on jest w rzeczywistości. Ale zostawił mi to, jak wyjeżdżał, zostawił mi to pod serwetem, ten obrazek. Bo tak jak poprosiłem, to nie, ale tak mi zostawił go dla mnie. Po to serwetę. Jego świat wyobrażeń był inny niż nasz. Jak zaprowadziłem na wystawę, gdzie były jego prace, no to pierwsza rzecz chciał to zabrać, no już to jest jego. Bardzo sobie sprzedać, to jest sprzedane. Ale pozwolił, żeby zostały jednak. Jak mógł nie pozwolić? Przecież to jest bidek, który... Ale czy umiał... Co bidek ma do powiedzenia?
Czyli nie umiał stawiać oporu jakiegoś, że nie, tylko godził się tak, że chodźmy. Mówił o tym, że tak, no, ale jasne, że tylko słowie. Czy spał u Pana także tam na chorąży? Tak. No, on już należał do tej kategorii ludzi, którzy śpią wszędzie tam, gdzie trzeba. Jak jest zmęczony, to śpi, jedzie pociągiem, to śpi, masę jeździ pociągiem. Bardzo kogo. Dlatego tyle jest ciekawych obrazów, które są obrazami jakby widzianymi z okien pociągu. Tak, on wędrował, to był typ wędrownika. Nikifor wymagał potem opieki lekarskiej. Miał ten gruźlicze, czy inne zmysły. Jakie mogło być źródło tej gruźlicy? Nędza. Nędza. Spanie byle gdzie, w czymś. Bieda. Zawsze była bieda źródłem gruźlicy. Czy opowiadał coś o dzieciństwie, o rodzinie? Najwcześniejsze rzeczy opowiadał, to było jak na 12-13 lat. Pokazuję fotografie z tamtego czasu. On już wtedy miał charakterystyczny sposób malowania. Już nawet jako dziecko. Ale nie wiem, czy on miał braci, czy siostry, czy nie. Być może mi to kiedyś opowiadał. I nie pamiętam. A w jakich sytuacjach w ogóle mówił? Kiedy było mu coś potrzebne, czy kiedy się cieszył, czy był smutny, kiedy się zwracał? No nie, tak jak pan. Kiedy chciał coś powiedzieć, to mówił. Gdy przyjechał do Pana, to też malował? Czy tylko wędrowaliście po Warszawie? Jak ja pisałem, bo nie chcę już to powtarzać. On rano malował, bardzo wcześnie rano malował. Później gdzieś tam chodziliśmy, samochód czy coś. Wieczorem robił rysunki do obrazu, który później będzie robił. Właściwie 24 godziny rysunku. Nie no, nie 24, ale od wstania do położenia się. To było jego życie. Pan pisał też, że poszliście razem na takie oględziny jakby lekarskie. Nikifora do jakiegoś zakładu. Tak. Co Pan opowiedzieć? To nie Pan mi powie. Poszliście do kilku lekarzy, psychiatrów. A, do psychiatrów. Tak, mnie interesowało. Nie, moi przyjaciele lekarze, psychiatrzy, to byli ludzie podobni do Nikifora, którzy na troszkę wyższym szczeblu.
Janek Mitarski. Nie przyszło. To nie są zaburzenia tego typu, które wydaje się gdzieś tam wchodzić i utwierdzić. Także stosunki psychiatrów i Nikifora ułożyły się bardzo dobrze. Rozumiem. No raczej tak. On widzicie w nim Nikifora nie jest tego świata. Nikifora nie wnika. Nie ma sumić kategoriami takimi, czymś jak on to był, takim czy takim. On był tak, jaki był. Ja go akceptował, no nie. Czy złościł się, czy był nerwowy, czy spokojny? Nie, czasem się złościł. Czasem mnie złościł. Znaczy, tam zupę dali, coś takiego. Miał to poczucie, że tam gdzieś był, ci powinni byli z nim zajmować, że się nie zajmowali tak do końca, jak trzeba. Ale to nie jest takie rzeczy. Co lubił zjeść? To co mu dają? Nie wybredzał? No, gdy już był w takiej dobrej sytuacji. Zależało tego nie było. Trudno przełykał, tak? On miał coraz większe kłopoty w życiu zdrowotnym. Od tego chyba zależało to sporo. Był wierzący bardzo. Jest. Wiara jest szalenie ważna. Szalenie ważna. Żywka jego wiary. Żółw świadomości tego właśnie. Czy modlił się? No Tak, w sensie klasycznym takim, że nie, no skąd? Nie był idiotą. Nie chodził do kościoła, nie mówił w ten sposób. Ale miał swoje stosunki z Panem Bogiem. to bardzo bliskie, jak widać na jego dziełach. Bardzo blisko. I sam był blisko niego, widać. On tak. Gdyby go zapytać się, jakie było miejsce jego w tym panteonie całym, to na pewno nie było takie miejsce tylko na tym wschodzie. Ja byłem gdzieś na tym wschodzie, natomiast on już był w tej warstwie jakiejś wyższej, wtajemniczenia takiego. Już sobie tworzył wizję tego wtajemniczenia. On tworzył ludzie rzeczywistość. Tworzył swoją religię, swoją obyczajowość. Tak? Tyle pan. Pan Aleksander Jackowski. Uzupełnię tylko przed tym, jak przekażę głos współpaneliście, że o tym, czego Państwo nie widzieliście w kadrze. Otóż po prawej stronie pana Jackowskiego na szafie wisi jeden z obrazów Nikifory. Jest to prawdopodobnie ten obraz, w który pan Jackowski wpatruje się leżąc na łóżku, a ma dużo ponad 90 lat, wpatruje się i kontempluje go każdego dnia.
Proszę Państwa, niewątpliwie bardzo wzruszające wspomnienie człowieka, który ma wielkie zasługi dla zauważenia, przybliżenia szerszym krajom postaci Nikifora. Wspomina też tutaj Andrzeja Banacha, że też tutaj był ten plan. Oczywiście wszystko gdzieś się tam zaczęło już przed wojną artykułem, entuzjastycznym artykułem Jerzego Wolfa w Archada w 1938 roku, ale nie pora, żeby tutaj przypominać biografię i recepcję Nikifora, tylko tak jakby spojrzeć z dzisiejszej perspektywy na te dokonania tych interpretatorów, tych, którzy przybliżali, tych odkrywali. Ja bym prosił pana Antoniego o swoje refleksje, o podniesieniu może do niektórych wątków, które tutaj tak wzruszająco mogliśmy we fragmencie tej wspaniałej rozmowy zauważyć. Oddaję głos. Proszę Państwa, moja wypowiedź będzie bardzo osobista i innej nie potrafię, ponieważ pan Jackowski ogromnie mi w życiu pomógł i byłbym zupełnie kim innym, gdyby nie on. Dziękuję Ci, Jacku, bo się do niego przyjacielem mówię Jacku. To jest jedno. Po drugie, chciałbym zwrócić uwagę, że dzięki Nikiforowi Jackowski odkrył drogę swojego życia. Nikifor był dla niego, była tu w Krynicy współpracownica i przyjaciółka, w tym najlepszym sensie była na wczasach Jadwiga Jarduszkiewiczowa, zadzwoniła do Jackowskiego, że jest taki Nikifor, on natychmiast przyjechał i to zmieniło jego życie. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, przyszedł z Syberii z pierwszą armią, potem pracował w MSZ-cie, potem w ostrym, dramatyczny sposób wyszedł i nie bardzo miał co ze sobą zrobić. I wtedy zainteresował się sztuką nieprofesjonalną, naiwną, inną ekspresją psychopatologiczną, o czym przedtem nie miał pojęcia. On w to wszedł na głęboką wodę od razu. I jednym z pierwszych wielkich artystów, którym on się zajmował i na którym, jeśli to właściwe słowo, on się uczył fachu, to był właśnie Nikifor. Wtedy jeszcze, cofnijmy się te 50-60 lat, wtedy jeszcze nie było kultury zachwytu nad sztuką prymitywną, nad sztuką ludową. To było domenem paru intelektualistów, paru wybitnych plastyków, ale nie tak zwanej publiczności. Ten nurt kultury polskiej, który przyszedł częściowo z zachodu, częściowo ze wschodu, częściowo jest rodzimy, to dopiero musiało być parę osób, które tą potrzebę, które to zainteresowanie stworzyło. Potem wystawy Jackowskiego inni, talent, pasja, intuicja, to było coś, czego on się nauczył na Nikiforze. Ja oczywiście bardzo upraszczam i bardzo skracam. Proszę o wybaczenie w takich warunkach. To jest bardzo szeroki temat. Z jednej strony. Z drugiej, pan Jackowski jako redaktor kwartalnika Polska Sztuka Ludowa, w swoim czasie wicedyrektor Instytutu Sztuki PAN w Warszawie, lansował, mógłbym kilkadziesiąt nazwisk wymienić, ludzi niepozbieranych, niepogodzonych z życiem, chorych, ułomnych. Wprowadził tych ludzi do kultury
a jednym takim głównym, pierwszym nazwiskiem no, był Nikifor. Także to jest, to trzeba na to spojrzeć i z jednej, i z drugiej strony, że tak powiem, nie tylko Jackowski wylansował Nikifora, ale wylansował się, odkrył się, a Nikifor był katalizatorem. Jeśli jest na sali jakiś chemik, to niech mnie zatrudni. No ale był czymś, co go wyzwoliło. Ja Jackowskiego znam, bardzo mi pomógł od 1969 roku, kiedy nie był taki stary i kiedy był bardzo energiczny i potrafił kląć. To był major, proszę Państwa, kościuszkowców. On przeszedł pod Lenino, był na Saskiej Kępie, kiedy dogorywało powstanie warszawskie. To jest człowiek z bardzo bogatym i skomplikowanym życiorysem. Jednocześnie jest to dziecko starej inteligencji warszawskiej. Jego ciotecznym dziadkiem był Bolesław Prus. Jego bardzo bliskim krewnym był wybitny rzeźbiarz Jackowski, ten, który wyrzeźbił Jana Kilińskiego, pomnik i wiele innych. Żonę, matka Jackowskiego była francuska. Jackowski mówił po francusku jak po polsku i znał doskonale kulturę francuską. Jego wielkim przewodnikiem duchowym był Józef Czapski, późniejszy współtwórca paryskiej kultury. To jest postać bardzo wielowymiarowa i bardzo trudna w odbiorze i jednocześnie wiele zakrętów w historii kultury polskiej drugiej połowy XX wieku jest z nim związanych. No ale ja może o Jackowskim, bo był o nim film. Proszę Państwa, no, nie mogę o tym mówić bez wzruszenia. Ja miałem 26 lat. On mnie zaprosił, on ze mną, pracowałem wtedy w Muzeum Tatrzańskim, byłem popychadło. Pierwsza osoba, która mnie potraktowała zawodowo poważnie, to był Aleksander Jackowski, ja mu tego nie zapomnę. A wracając do Nikifora, on odkrywając Nikifora, jeżdżąc, notując, fotografując, zbierając, uczył się zarazem stosunku do tego rodzaju sztuki, a to, że tego rodzaju sztuka wymaga przygotowania, którego na ogół ludzie nie mają, a jeszcze wtedy, co takie, to ja bym sam potrafił lepiej namalować, to dziecko potrafi namalować, to wpiec. Wielka kolekcja ludzi, którzy opowiadają, jak żałują, jak mogli u Nikifora kupić obrazek za 50 groszy, a teraz sprzedać za 5000. I jaka to straszna szkoda, gdybym nie był taki głupi, to bym, panie kuracjuszki przyjeżdżały, wiele ludzi mogło zrobić majątek, no gdyby nie ich głupota. To jest znany bardzo leitmotyw. Potem zrobiła się rzecz trochę przykra, mianowicie książka Andrzeja Banacha, która była próbą polonizowania Nikifora, zupełnie zbędne, zupełnie niepotrzebne, zupełnie dużo złej krwi to narobiło. No. Dla mnie to był przede wszystkim artysta. Też się uczyłem, ja się zajmowałem wiele lat sztuką nieprofesjonalną i ludową, a zaczęło się od tego, że
Pytałem Jackowskiego, co ty w tym Nikiforze takiego widzisz. I on mnie próbował oświecić. To samo Jadwiga Jarnuszkiewiczowa. To wpłynęło na całe moje życie. Przepraszam, mówię za osobiście, za prywatnie, a to zebranie ku czci malarza. No. Dziękuję bardzo. To właśnie osobiste. To wspaniale właśnie, że tutaj mamy tą osobistą wypowiedź w pamięci, wypowiedź profesora Jackowskiego i pana Antoniego. Rzeczywiście właśnie te osobiste rzeczy są istotnym jakby i świadectwem i rzeczywiście tutaj przywołana ta postać Banacha, no jest rzeczywiście to polonizowanie, to wykradanie tożsamości Nikifora to jest rzecz przykra, ale nie można nie docenić tej, że ta książka odegrała pewną rolę w popularyzacji i zjawiska i osoby, także to rzeczywiście no, wielka szkoda, że ona stała się taką jakby no, wciąż pierwszą podręczną taką lekturą o Nikiforze. To wielka szkoda, że nie mamy jakby w tak szerokim obiegu poważniejsze lektury dostępnej. Oddaję jeszcze tutaj głos rozmówcy z profesorem Jackowskim, żeby dopowiedzieć jeszcze te wątki, które się pojawiły tak naturalnie w naszej rozmowie. Ja opowiem wątek związany z panem Andrzejem Banachem i z panem Antonim Krochem, z którym niedawno robiłem rozmowę o Nikiforze i o kręgu znajomych pana Krocha, ludzi, którzy znali Nikifora. I zapytałem pana Banacha i zdradzę od razu, ale każdy z państwa może to przeczytać w wywiadzie, co myśli o Nikiforze. Pan Kroch powiedział, że jeżeli on raz powiedział nieprawdę, to ja więcej o nim nie będę mówić. Dobrze, że są takie kryteria. Ale jest jeszcze jedno zdanie, którym pan zakończył, że Nikifor wpływał ogromnie na ludzi. Jeden z nich był pan Jackowski. Ale jest tutaj historyk sztuki z Lwowa, pan Iżewski, i kto wie, czy nie będzie następnym, na którego życie może wpłynąć zainteresowanie Nikiforem. A jakie gwoli wprowadzenia? Z Nikiforem mamy taką sytuację, że jest to żywot zwielokrotniony i wielokrotnie równoległy. Chodzi mi przede wszystkim o to, jak go rozumiemy. Jest artystą polskim, ukraińskim, nie wiem, łemkowskim, prymitywnym, jest Chagallem, Rousseau. Mamy bardzo mało momentów stycznych. Dobrze, że przyjechał pan Iżewski, ponieważ może nam przedstawić tą wiedzę, która jest obecnie w Lwowie na temat Epifaniusza Drowniaka. I dobrze, że możemy się tutaj spotkać, ponieważ w wydawnictwach polskich wiedza Ukraińców na temat Epifaniusza Drowniaka nie jest przedstawiana. Ja bym powiedział, że jest nawet pomijana. A tym bardziej ciekawe dla nas będzie to, co powie pan Iżewski, ponieważ on dokładnie kilka miesięcy temu zapoznał się z archiwum osobistym Romana Turyna, pierwszego człowieka, który, będąc w Krynicy, zwrócił bardzo baczną uwagę na Nikifora, a Nikifor, może o tym powie pan Iżewski, bardzo dobrze Turyna zapamiętał. Prosimy kilka słów o lwowskich badaniach i o pana przygodzie z Nikiforem. Dziękuję bardzo. Kiedy będzie mówić o Nikiforze, to powiem tak, że pierwsze spotkania z Nikiforem, z pracą Nikifora u mnie odbyły się w Muzeum Ukraińskiej Sztuki. To stało się jeszcze, kiedy był radziecki czas i ja był dzieckiem, 9-10 lat. I ja wszedłem wtedy do ekspozycji Muzeum Narodowego i prace Nikifora były wtedy w oddziale sztuki XIX stulecia i początku XX stulecia. I w jednej sali były prace artystów sztuki akademickiej, takie geniusze ukraińscy, Taras Szewczenko, Oleksa Nowakiewski i właśnie
Nikifor Drobniak. Tam było takie napisane. Co mnie przeraziło tam? No, oczywiście pracy właśnie takiej z jednej strony oni jakby przypominali pracę dziecka, a właśnie ja sam był wtedy dzieckiem. I z drugiej strony bardzo wypełniany kolor, bardzo tonkie pojednania tonu, tonalności, zharmonizowania formy. I on wyglądał na taki potężny talent, który odpowiadał talentom szkoły akademickiej. I zrozumiał dla siebie, że można też pójść drogą właśnie pracować nad tym, żeby pracować w sztuce. Historii sztuce, właśnie skończył szkołę plastyczną, zatem Akademię Sztuk Pięknych, dalej wstąpił na studia historii sztuki. Przez ten wypadek właśnie. Ten i ileś innych wypadków. Właśnie jeszcze jedno do czynienia było z Nikiforem takie, że trochę w starszym wieku próbował znaleźć informacje o Drobniaku w bibliotekach lwowskich. Niestety na pozycji Drobniak nie było nic. Było tylko ktoś, jakaś pani, czy zdaje się pan Kościuk z biblioteki Stefanika podskazał, że to trzeba szukać na imię Nikifor, nie na Drobniak. Właśnie. I wtedy znalazł te informacje i właśnie z tego powodu znał więcej informacji już od literatury Banachu i innych, jak pana Aleksandra Jackowskiego. No a dalej i od Stepana Kiszczaka jakieś wspomnienia Lemków o Nikiforze. Tak. I co powiem teraz o tym archiwum Turyna. Tak, parę miesięcy temu udało się wydostać część archiwum Romana Turyna właśnie od pani Haliny Grąckiej. To jest jego rodziczka właśnie wnuczka. I ten archiwum mnie przeraził tym, że pan Roman kolekcjonował właśnie informacje o Nikiforze od 30 lat, kiedy z nim był stowarzyszony, tak powiedzmy. I do ostatniego swojego dnia życia. Bo powiedzmy w jego notatkach znalazł właśnie informacje o tym, że poznał, że imię ojca Drobniaka jest Tadeusz Olszański, że może być takie imię. Nie dokazano oczywiście. Dalej, już po śmierci Nikifora wydostał informację, że prawdziwe imię chrzeszczone Nikifora to jest Epifaniusz. To myślę, że ważne dla takiego zwrócenia uwagi na korzenie samego artysta, dla tego, żeby zrozumieć, od jakich korzeni szedł. Właśnie my możemy porównywać w jego obrazach Nikifora, nawet na tym przykładzie, jak rysował jeden i ten sam temat. Właśnie ja zwracam uwagę na to, że kuchni wiejskiej, tak, Lemkowskiej, on rysował z więcej taką jakoś taką energetyczną teplotą. Oni więcej ciepli,
ciepli, napełnieni domasznim, takim domowym duchem dobrym. A kuchni pensjonackie, oni więcej chłodnością brzmią. Taką. Ale też właśnie pan Roman Turyn opiekował się, wiadomo, że był tak jakby pierwszy taki elitarny opiekun Nikifora. Bo pierwszymi oczywiście ludowymi opiekunami Nikifora to były Lenki. To trzeba zwracać uwagę na to. Właśnie proste gospodarze. I proste gospodarze, i oczywiście ksiądze lękowskie. To też elita lękowska. Właśnie. No i właśnie ten pierwszy elitarny opiekun Nikifora to była figura bardzo potężna, dość potężna dla Krynicy, dla Lwowa tego czasu. Jego rodzice mieli tutaj 2 pensjonaty, Władysławka i jeszcze jeden. I właśnie sam pan Roman był i malarz z zawodowym akademickim wykształceniem. Był właśnie znajomy z wielu artystami polskimi, właśnie i z artystami kapistami, którzy bardzo doceniali sztuki prymitywne w tych latach przedwojennych. I pan Roman Turyn też był dobrym fotografem i co ważne, był bardzo dobrym menedżerem. I tym menedżerem, który powodował to, że mógł rozwinąć właśnie proces sztuki, bo potem, kiedy stało się tak, że właśnie stał dowódcą artystów radzieckich, spółki artystów radzieckich w Ukrainie, to właśnie dokonał takiej pracy, że sztuka była w jakimś sensie uratowana od tej z komplikacji, z tego sfałszowania, która była przy właśnie czasach panowania tak zwanego socjalistycznego realizmu. Właśnie. I to właśnie mnie przeraziło w tej postaci pana Romana Turyna. Z jakim właśnie... Czy pan o nim pisze? Gdzie można przeczytać? O panie Romanie? Tak. Właśnie o panie Romanie zajmuje się Roman Jacy. To jest historyk sztuki, który właśnie mój kierowca doktoratu. I on zbiera to wszystko informacje. I właśnie ja zaznajomiony był znakomity z tej częścią tego archiwu, która dotyczy do Nikifora. A jeszcze jest inna, która polega na tym, że Roman Turyn zajmował się innymi sprawami, nawet kapistami polskimi czy rzeczami. To właśnie można, prac o Romanie Turynie teraz bardzo mało i właśnie czekamy na to, że powstaną. Dziękuję bardzo panu Arturowi. Do rozmowy wrócimy tutaj. Bardzo ciekawy wątek właśnie tej recepcji i tej dociekliwości, o której nie wiem, prawda? Teraz chciałem poprosić o głos, o zabranie głosu pana Łukasza Białkowskiego. Łukasza Białkowskiego, który z wykształcenia jest filozofem i może tak aż bym go prosił, żeby trochę właśnie z takiego spojrzenia, niekoniecznie jako praktykujący krytyk, historyk sztuki przy okazji, też człowiek wielu profesji. Łukaszu, samo imię, i fajnie, że jest takie prowokujące, bo jest samo w sobie piękną metaforą. Bardzo proszę Cię o Twoją refleksję
jak najbardziej swobodną, ale właśnie o fenomenie Nikifora twoimi oczami. Właśnie ten wątek chciałem poruszyć, o którym mówisz, znaczy wątek tego, w jaki sposób o Nikiforze się mówi, to znaczy jakiego typu metafory albo jakiego typu porównania stosuje się, kiedy o nim się mówi, bo mam wrażenie, że próbuje się uporać z tym, że w jakiś sposób, przynajmniej na 3 poziomach, Nikifor żył w takim jakiejś izolacji czy w odosobnieniu, prawda? Raz, że na poziomie swojego pochodzenia etnicznego, prawda? Co jakby w społeczeństwie, które po II wojnie światowej bardzo radykalnie próbowało przebudować taką jednolitą tożsamość narodową w Polsce, było bardzo niewygodne, co wskazywało na pewnego rodzaju wykluczenie. Z drugiej strony na poziomie wykluczenia, czy jakby może nie tyle wykluczenia, co jakby próba marginalizowania czy osadzania w pewnych mniejszościach. Tutaj w tym przypadku mniejszości rozumiane jako zbiór artystów uprawiających tak zwaną twórczość nieprofesjonalną, prawda? Z drugiej strony też mamy pewnego rodzaju jakby taką odmienność, jeżeli chodzi o pewnego rodzaju, nie wiem jak to delikatnie powiedzieć, ale fizyczne jakby niedomaganie, powiedzmy, prawda? I teraz chodzi mi o to, że jakby cały czas używamy tego typu metaforyki, tego typu wyrażeń, o których Ty mówiłeś na przykład, kiedy wspomniałeś o tym, że epifaniusz, prawda? Czyli tego jeździsz z czymś, kojarzysz z pewną sferą, która decyduje o tym, że tego Nikifora traktujemy trochę w taki sposób, z jednej strony kładąc, umiejscowiając go na jakimś piedestale, ale z drugiej strony tak jakby bezpiecznie od siebie odsuwając, prawda? Mówiąc, że to jest coś, co jest daleko, to jest pewna osoba, która żyła gdzieś tam sobie w innym świecie, jak na przykład pan Jackowski w tej rozmowie wskazywał. I teraz wydaje mi się, że moglibyśmy się zastanowić nad tym, w jaki sposób znowu tego Nikifora przybliżyć można, a niekoniecznie jakby budować pewnego rodzaju metaforykę, która jest wokół niego, która jakby buduje z niego postać obcego. Bo przypominam, że jakby spotkaliśmy się tutaj w ramach cyklu wydarzeń, które noszą tytuł Ja to ktoś inny, prawda? Ktoś, kto jest obcy społeczności, w której żyje, ale też obcy sam sobie. Ja nie miałem nigdy styczności, oczywiście bezpośredniej ani z Nikiforem, ale też nie miałem bezpośredniej styczności z osobami, które samego Nikifora znały, z nim żyły i tak dalej. Natomiast miałem okazję przez 2 lata pracować w Nowym Sączu, gdzie prowadziłem Galerię Sztuki Współczesnej i tam miałem okazję obserwować podczas 2 wystaw organizowanych przez taką kuratorkę z Izraela, która zrobiła wystawę zatytułowaną Galicja, moja miłość, i wystawie pod tytułem Void, czyli pustka po angielsku, organizowanej przez Andy Rottenberg, które pokazywały na 2 swoich wystawach pracę Nikifora pośród prac artystów zajmujących się sztuką współczesną, prawda? I tam ten Nikifor nie był traktowany przez mnie na zasadzie jakiejś lokalnej ciekawostki, prawda? Ale traktowany był jako postać, która może nawiązywać pełnoprawny, partnerski dialog z artystami, którzy posługują się stylistyką sztuki współczesnej. Więc jakby na takim poziomie czysto artystycznym jest, szczególnie jeżeli chodzi o sztukę współczesną, która daleko jest od tych kanonów akademickich, kanonów rozumienia tego, czym jest dobre, porządne, dobrze namalowane dzieło sztuki, czy dobrze wyrzeźbiona rzeźba, które jeszcze przed tą taką awangardową czy neoawangardową rewolucją w sztuce się wyklarowały. Jakby na tym poziomie Nikifor może spokojnie wchodzić w partnerski dialog z tymi artystami. I też zastanawiam się, na ile to plasowanie Nikifora w ramach różnych mniejszości, czy jakby grup, które gdzieś sobie staramy się jakby z jednej strony mówić o nich pięknym językiem, ale
mamy wrażenie, że w ten sposób jakby je gdzieś od siebie bezpiecznie odsuwamy. Na ile to też na przykład nie jest zbieżne z tym, w jaki sposób traktuje się w Polsce drugą grupę malarzy, czyli malarzy, którzy również uprawiają tak zwaną twórczość nieprofesjonalną, którzy związani byli z grupą janowską, prawda? Czyli ze Śląskiem, gdzie i wydaje mi się, że właśnie Nikifor i z drugiej strony grupa janowska są przedstawiciele tak zwanej twórczości nieprofesjonalnej, którzy w takim dyskursie potocznym są jak najbardziej rozpoznawani, ale oni jednocześnie związani są z dwiema mniejszościami etnicznymi, prawda? Czyli ten Nikifor z Łebkoszczyzną, a grupa janowska ze Śląskiem, czyli drugą jakby grupą etniczną w Polsce, inną grupę etniczną w Polsce, która ma też wyraźną świadomość swojej jakby tradycji, odmienności, swojej tożsamości. I zastanawiam się, na ile jakby też mówienie i o jednych, i o drugich w taki sposób, gdzie jakby się buduje z nich takie postaci trochę niesamowite, trochę niezwykłe, ale właśnie plasowane na takim bezpiecznym marginesie, na ile to nie jest jakby taka próba dość protekcjonalnego traktowania tego, co jest po prostu inne. Nie? No, tak, jeżeli prosimy mnie o tego typu ogólną refleksję, to mniej więcej taką chciałem z Państwem się podzielić. Dziękuję. Pora jeszcze na spojrzenie gospodarza i muzealnika, okiem muzealnika Nikifor. Proszę Państwa, ja jeszcze w dwóch słowach odniosę się do tego, o czym wcześniej mówiliśmy. Jestem etnografem, który wychowanym na naukowej pracy Aleksandra Jackowskiego. To wielki mój zaszczyt znać tego człowieka od ponad 30 lat. Jeszcze w zeszłym roku rozmawialiśmy. Była szansa na to, że Aleksander Jackowski przyjedzie do nas do muzeum, że zrobimy spotkanie autorskie. Nie wiem, czy to się uda. Sprawa jest jakby ciągle otwarta, ale chciałem serdecznie pogratulować panu redaktorowi Hukowi, że udało się do pana Aleksandra dotrzeć i zapisać tą rozmowę. Ta rozmowa to jakby skrót notatek o Nikiforze, dużego materiału, który właśnie w 80. latach ukazał się na łamach naukowego czasopisma etnograficznego Polska Sztuka Ludowa, a których obszerne fragmenty skrócone my wydrukowaliśmy muzeum nasze 4 lata temu w takim ładnym albumie o Nikiforze, który towarzyszył wystawie przygotowanej w Nowym Sączu. Również tutaj padły krytyczne słowa w stosunku do Andrzeja Banacha, bo ja chcę powiedzieć, stanąć jednak w obronie Andrzeja Banacha. Nie wiem, którą książkę panowie mieliście na myśli, tak niedobrze wskazując na pisanie Banacha. Banach napisał 4 książki o Nikiforze i wiele artykułów, w tym artykułów właśnie również w polskiej sztuce ludowej jeszcze w latach 50., wtedy, kiedy o Nikiforze nikt nie pisał. I jeżeli tutaj padł zarzut na temat polonizowania Nikifora przez Banacha, to ja powiem Państwu, że w pierwszej swojej książce, wydanej w 1957 roku, Banach napisał wprost, że Nikifor mieszkał z Łemkami, ze swoimi, że wśród Łemków czuł się najlepiej. To jest wydrukowane i tak jak mówię, rok 57, pierwsza książka Nikifor, mistrz z Krynicy. Również Jackowski pisał oczywiście różnie i mówił o Andrzeju Banachu w różnych okolicznościach, natomiast w jednej z swoich książek wskazał, że bezsprzecznie zasługą Banacha jest to, że jakby pamięć i wiedza o Nikiforze przetrwała, że gdyby nie to, co Banach zrobił dla Nikifora, czyli cykl wystaw od Paryża od 1959 roku poprzez wiele miast i galerii na zachodzie Europy, w Ameryce i w wielu krajach, to być może, że tylko wspominano by dzisiaj Nikifora w Krynicy, natomiast być może, że spuścizna Nikifora by nie przetrwała, gdyby nie właśnie ten mecenat artystyczny Banacha. To sam podkreślił Jackowski. Tu chcę Państwu podzielić się moim doświadczeniem badawczym. No tak się składa, że w latach 90., mniej więcej 93-94, kiedy przygotowywałem tutaj otwarcie Muzeum Nikifora, miałem okazję wtedy spotkać się z różnymi osobami, właśnie tymi, które jeszcze Nikifora znały, które Nikiforowi z jego twórczością, którzy organizowali mu wystawy, a więc docentem Zanozińskim. Oczywiście spotykałem się z Aleksandrem Jackowskim. Nieskończenie wiele pomocy udzielał nam pan Marian Włosiński.
Banacha już osobiście nie poznałem, natomiast było coś takiego charakterystycznego. Ja tego do dzisiaj nie rozumiem, że wszyscy ci wielcy ludzie, no to oni, ci ludzie pięknie pisali o Nikiforze i na pewno wiele zrobili, jak nie dla niego samego, to dla zachowania jego spuścizny. Natomiast wszyscy ci wielcy ludzie, najdelikatniej mówiąc, nie kochali się bardzo nawzajem. Ja nie będę tego nawet próbował wyjaśniać, bo sam tego nie zrozumiałem, ale było nawet tak, że jeden z tych wielkich, jak usłyszał, że miałby tu drugi może być na wernisażu, to on powiedział, że nie przyjedzie. No, było coś, nie wiem, jakaś już wtedy taka może pewnego rodzaju rywalizacja, jak chodzi o to, kto będzie bliżej, o to, kto miałby mieć jakiś monopol na Nikifora. Teraz, jeżeli chodzi o doświadczenie muzealnika, no ja tu chciałem oczywiście nasze Muzeum w Nowym Sączu, którego filią jest Muzeum Okręgowe, Muzeum Nikifora w Krynicy, posiada największą na świecie kolekcję pracy Nikifora. To jest ponad 1000 obrazów i pamiątek, w tym wiele niezwykle cennych takich prac z lat 30. z okresu międzywojennego, uznawanych za najpiękniejszy, najwspanialszy dorobku artysty. Stała wystawa, która tutaj jest prezentowana, to jest przekrojem twórczości przez wszystkie lata twórczości Nikifora, poczynając od mniej więcej od lat 1920, od obrazów z lat I wojny światowej, aż do ostatnich rysunków już wykonywanych ołówkiem, które często Nikifor wykonywał w szpitalu, ponieważ tam właśnie nie pozwalano mu używać kredek, nie pozwalano mu używać farb, tam mógł tylko rysować ołówkiem lub kredką. Skąd wiedza o Nikiforze dzisiaj? Bo ja również nie miałem okazji Nikifora nigdy nawet zobaczyć na własne oczy, natomiast miałem okazję, przygotowując otwarcie muzeum i później miałem możliwość zapoznać się z obszerną bardzo literaturą dotyczącą tej postaci, więc najbogatsza wiedza to są rozmowy z ludźmi. Jak wspomniałem, miałem możliwość jeszcze z tymi ludźmi rozmawiać, nie tylko z ludźmi właśnie autorami, naukowcami, ale również z ludźmi prostymi, którzy byli na co dzień z Nikiforem. Miałem okazję rozmawiać z panią Stefanią Krynicką, która opiekowała się Nikiforem, przygotowała mu posiłki. Miałem okazję rozmawiać z panem Marianem Ferkiem, w którego domu Nikifor przez całe lata malował, gdzie pod oknem. Ten domek do dzisiaj przy ulicy Zieleniewskiego w Krynicy stoi, można go zwiedzić. A więc jedno źródło wiedzy o Nikiforze to są ludzie, to jest to źródło najcenniejsze. Tych ludzi mógłbym tu wymienić bardzo wiele, którzy poświęcili mi i kolegom czas opowiadając o Nikiforze. Są dokumenty archiwalne różne, jest literatura naukowa właśnie, jak i taka literatura, powiedzmy sobie, artykuły różne w prasie. Tu również zacytuję takiego publicystę Witolda Zechentera, który jeszcze w latach 60. napisał, że nie ma chyba w Europie języka, w którym nie pisano by o Nikiforze, w którym nie przedstawiano by nie pisano by o jego obrazkach, nie przedstawiano by jego wizji nierzeczywistych czasami. Teraz tak, tutaj jeszcze jak chodzi o Romana Turyna, też chcę właśnie wrócić do tej postaci w jednym zupełnie takim krótkim już jakby ujęciu. Jak chodzi o biografię Nikifora, jeszcze w latach 60. za życia Nikifora próbował się tym zająć ówczesny dyrektor muzeum Tadeusz Szczepanek, wspólnie z redaktorem Januszem Roszko. To był taki znany redaktor krakowski, zafascynowany również Nikiforem, często odwiedzający nasze muzeum. Roszko dotarł wtedy do Turyna w Lwowie. Jak wiemy, że Turyn po zakończeniu II wojny nigdy więcej w Krynicy nie był, nie miał już takiej możliwości.
Rożko razem ze Szczepankiem prowadzili różne badania, znali, jak wspominam, Szczepanek znał Nikifora, nie udało mu się od Nikifora dowiedzieć żadnej jego tożsamości. Rożko dotarł do Turyna i wtedy, to było gdzieś około roku 1970, Turyn również jeszcze tej tożsamości Nikifora nie znał. Rożko napisał o tym artykuł. Wspólnie razem starali się dojść do tej tożsamości. Takie charakterystyczne słowa Turyna zostały zapisane, że po analizie materiałów różnych Turyn powiedział: na drowniaka mogę się zgodzić. Mówię o tym dlatego, ponieważ jakby z pewnym jak chodzi o, mówiliśmy tutaj o tożsamości Nikifora jako Epifana drowniaka. Jeśli już to Epifana, nie wiem dlaczego używana jest ta forma łacińska Epifaniusz. No i jest to najczęściej ta tożsamość jest publicznie podawana. Ja jako człowiek, który przestudiował ogromną ilość literatury, dokumentów, rozmawiał z wieloma ludźmi, no jednak z pewnym zawahaniem takim ciągle podchodzę do tego. Boję się, aby nie okazało się kiedyś, że no, pospieszyliśmy się z tą ostatecznym ustaleniem tożsamości Nikifora jako Epifaniusza drowniaka, ponieważ jak właśnie wtedy, w latach 90., kiedy zbierałem materiały do muzeum, no trafiłem, znaczy mogą być różne tutaj jakby, jeśli nie, po wielu latach pamięć ludzka może nie być bardzo dokładna, mogą się informatorom czasem mylić rzeczy, te, które wiedzą z własnej autopsji, z młodości, od tego, co przeczytali w publikacjach różnych. Pamiętam, kiedy trafiłem do pana Mariana Ferka, właśnie tego, w którego domu Nikifor wiele lat mieszkał, zapytałem go właśnie o tą tożsamość Nikifora. Pan Marian Ferek bez zmrużenia oka powiedział mi, że Epifan drowniak. No więc bardzo się ucieszyłem. Mieliśmy dowód na to, że metryka przez pana Stefanowskiego jakby no, upubliczniona znajduje potwierdzenie. Ale kiedy zacząłem pana Mariana Ferka prosić, żeby no, powiedział mi, skąd wie właśnie o tym, pan Marian wyszukał gazetę. Pokazał mi gazetę właśnie, gdzie było to napisane, no, w gazecie. No, potem oczywiście było wiele innych studiowania dokumentów, relacji. Słowem no, ja ciągle mam pewien moment zawahania i taki sobie rezerwuję jako człowiek, który z wieloma osobami rozmawiał i wiele dokumentów przestudiował. Natomiast uważam, że jeżeli chce się tak daleko sięgać w czyjąś tożsamość, że chce się kilkadziesiąt lat po śmierci człowieka w sposób urzędowy nadawać mu imię i nazwisko, to trzeba mieć 100% pewność, że mamy rację. Tu nie wystarczy 99% pewności, tylko 100% pewność. Natomiast ja się boję, że, no, może nie boję się, ale mam gdzieś no, większą pewność, że matka Nikifora mogła mieć na imię Teodozja. Nie Eudokia, tylko Teodozja. Nie wiem, czy to się uda kiedykolwiek ustalić ze 100% pewnością. Wydaje mi się raczej, że zawsze będzie to tylko zbliżanie się do prawdy. No, dziękuję. Dziękuję za tą niezwykle interesującą wypowiedź o tożsamości, o tym problemie, który jest bardzo ważny w przypadku Nikifora. Rok temu rozmawialiśmy w Gorlicach. Ja tam miałem taką wypowiedź na temat pewnej historii paralelnej. Pozwolę sobie na taki wykład, no jakby symultanicznie przybliżający inną postać, też z tego świata, artystów nieprofesjonalnych, Niko Pirosmani, gruziński genialny malarz, no jakby kilka pokoleń wcześniej działał. No, tam też był problem z tożsamością, to tylko tak dygresyjnie chciałem zaznaczyć. Natomiast wydaje mi się, że rzeczywiście atrakcyjność Nikifora dzisiaj wróci i wraca. W tej jakby no, sytuacji, że on jest już jakby no,
może być partnerem dla sztuki, dla artystów współczesnych, w bardzo interesujący sposób i inspirować, to jest inna sprawa. Ale jego prace wchodzą w dialog, wchodzą w obieg, tak jak weszły już w obieg powszechny jakby świadomość. I co niewątpliwie jest, ja tutaj chyba rzeczywiście, pomimo pewnych błędów, ale to też były takie czasy, że pewne sprawy były, no krótko mówiąc, zmanipulowane z tożsamością, ale rzeczywiście podkreślam, że książki Banacha miały ogromne znaczenie w sensie popularyzacji i zjawiska, i osoby Nikifora. Bo tak tylko wtedy o nim mówiono. Natomiast on niewątpliwie fenomenalny malarz, no jest zachwycający. No, oczywiście tutaj cała ta siatka jakby, kim on jest rzeczywiście, do jakiego świata artystów przynależy, no to jest szalenie trudna mapa. To ciekawie o tym pisał Ksawery Witowski, prawda? W książce pod tytułem Dziwny świat współczesnych prymitywów, bo z tych różnych określeń, artyści naiwni, to szło za tytułami wystaw, które przybliżały tego typu fenomeny odkrywane od Paryża po Moskwę przez cały XX wiek. I różnych nazwań, naiwny i tak dalej, no nieprofesjonalnie, no trudno powiedzieć, czy to też jest słuszne. Właściwie już jest jakby pytanie w tytule tej książki Piłowskiego, no dziwny świat. Dziwny, czyli takie trudne do jednoznacznego jakby zdefiniowania, bo czy powiedzieć, czy nie był profesjonalistą Nikifor, kiedy to było przecież jego podstawowa profesja i źródło otrzymania. Więc ten profesjonalizm oczywiście nie akademicki. Tak. Natomiast oczywiście w tych pierwszych jakby tam interpretacjach, zarysowaniu kontekstów, Banach mówił właśnie o, trochę się zastanawiał nad sztuką dziecka i nad sztuką ludową też. Oczywiście artysta ludowy zawsze podąża za pewnym kanonem. Za pewnym kanonem przedstawień znanych no, z tego, co go poprzedzało. Jest jakby odtwórcą, tak jak artysta, muzyk wykonuje pewną partyturę, wykonuje pewien utwór muzyczny, interpretuje, ale nie wkłada tam jakby inwencji w samą jakby strukturę działa. Natomiast no dla wszystkich tych artystów nieprofesjonalnych, jest absolutnie jakby ten świat gdzieś tam, no, ich akademią były cerkwie, kościoły, świątynie, bo to było w zasięgu no, wszędzie. Mniejszy czy wyższy poziom, gdzieś tam sztuki tej był. I to była ta sztuka autentycznie tak jakby potrzebna, społecznie potrzebna i żadna inna. Natomiast tutaj jest jeszcze pewien manifest, w przypadku Nikifora jest pewien manifest absolutnej wolności, nieskrępowania i od strony jakby formalnej strony wyrazu, i od strony wyborów tematyki i tak dalej. Można ten temat tutaj jakby pogłębiać czy poszerzać w różnych kierunkach, ale wydaje mi się, że to, co jest jakby odróżnia na przykład artystę właśnie takiego, no właśnie, jakiego? Z tej rodziny tych geniuszy samorodnych, geniuszy, tych autentycznych talentów samorodnych, to jest właśnie to, że raz, z jednej strony nieskażeni są akademizmem, no bo nie dotknęli edukacji artystycznej. Nie związani też byli w żaden sposób z kanonem, tak jak związany był artysta ludowy, który coś powtarzał, coś, co miało jakiś swój pierwowzór w całej tradycji, prawda? I są też tak jakby grupy artystyczne też zawsze opowiadają pewnym językiem i posługują się pewnym idiomem wypracowanym. Jest tutaj jakby absolutny świat wolności, świat jakby takiego bezpośredniego wzruszenia. A wydaje mi się, że absolutnie tak, ja nie uważam się za eksperta w świecie sztuki. Troszkę gdzieś tam zajmowałem, to trochę pisałem o profesjonalnych artystach. Ale wydaje mi się, że ja w ogóle się wyrzekam tego, żebym chciał deklarować, że jestem ekspertem, ale wydaje mi się, że spotkanie ze sztuką jest najciekawsze i najbogatsze, jeśli jest przekaz wzruszenia. I tu już znów wchodzimy w kolejny poziom trudności definiowania sztuki samej, ale doznanie i przekaz to jest coś takiego. Ja myślę, że sztuka która niesie wzruszenie, to jest ta sztuka, która gdzieś się rodzi i zaczyna wracać. Po tej sztuce, które się wyczerpały pewne postawangardowe wątki, pewne mainstreamy, to już się tam już przegrzało i to się, mam nadzieję, że to szybko otworuje i znowu będziemy wracać do sztuki głębokiego wzruszenia. To jest moje głębokie przekonanie. Dlatego wciąż, a może w nowy sposób i w nowym kontekście będzie dla nas atrakcyjny i dla przyszłego programu będzie atrakcyjny artysta takiego pokroju jak Nikifor, a Nikifor może zwłaszcza dla nas, bo to jeden z najlepszych. Myślę, że w tym momencie tak bym chciał, nie usiłowałem podsumować pierwszej rundy i teraz proszę, jakby otwieram drugą rundę i oddaję głos znowuż panu Antoniemu Grochowi. Proszę Państwa, kiedy słucham o tożsamości Nikifora, o jego dacie urodzenia, czy w październiku to było, czy w kwietniu, czy w grudniu,
to mi się to przypomina, muszę to Państwu wyznać, z wielką dyskusją, która w swoim czasie była w Anglii na temat Szekspira. Czy dramaty Szekspira napisał naprawdę Szekspir, czy kto inny? Czy ten Szekspir, który jest w dokumentach i autor dramatów, to jest jedna i ta sama osoba? Czy on żył 100 lat wcześniej, czy 100 lat później i tak dalej? Zakończył dyskusję pewien publicysta, który powiedział, że dramatów Szekspira wcale nie pisał Szekspir, tylko pan, który przez przypadek miał to samo imię i nazwisko. Więc metryką, imieniem, nazwiskiem, datą, miejscem urodzenia Nikifora jest jego sztuka. I już, kropka. Tak uważam. Bardzo proszę. Żyjemy w takim dziwnym świecie, ja tu nawiązuję do wypowiedzi pana Wolanina, że nawet metryka urodzenia człowieka nic nam właściwie nie daje. No wydaje mi się, że to nie jest dobry kierunek myślenia. Bo wtedy oczywiście powstaje pytanie, a dlaczego jesteśmy tak zainteresowani wątpieniem? Bo bardzo wątpimy i ustalamy coraz bardziej nowe tożsamości dla Nikifora. Wydaje mi się, że możemy bardzo szybko dojść do absurdu. A jednym z argumentów jest to, że metryka nam okazuje się, że nie wystarcza. W takim razie wiadomo, że chodzi nam o jakieś inne tożsamości. Jesteśmy zainteresowani jeszcze kimś innym, chociaż bez wątpienia krytycy sztuki stawiają go jako człowieka koło Picassa i właściwie na tym powinniśmy problem wyczerpać, bo nie musimy chyba nic Nikiforowi dodawać, ponieważ jest to taka skala wielkości, której nam trudno cokolwiek dodać. Ale jednak namiętnie wracamy, ponieważ powiedzmy, że jesteśmy uwiedzeni Nikiforem. Ja zwróciłem uwagę w wypowiedzi pana Wolanina to, że w ogóle niezbyt zainteresowało go ta wiedza, która, jak podkreślałem, czy tak mi się zdawało, jest zgromadzona po ukraińskiej stronie granicy. Jeżeli o Nikiforze myślimy, to akurat tej granicy nie ma. Czy muzeum, którym pan jest kustoszem, ma zamiar wykorzystać tą wiedzę kolegów ukraińskich, ponieważ w waszych publikacjach mamy taką konstatację. Nikifor był Łemkiem i właściwie na tym koniec. Mamy to właściwie kontynuację tego, co według mnie panie Zbigniewie zapoczątkował Banach, że Nikifor był Łemkiem, ale jego sztuka już jest polska. I Banach to bardzo niedwuznacznie napisał o polskiej szkole życia u Nikifora, o polskiej tęsknocie, polskiej wrażliwości. Może by pan to skomentował, bo to jest też problem tożsamościowy, a widzę, że jednak do niego wróciliśmy. Chyba pan tu jakoś zdecydowanie uprościł. Absolutnie właśnie na pierwszym miejscu rzeczywiście zawsze podkreślamy, że Nikifor był Łemkiem, że był chyba najwybitniejszym łemkowskim artystą, że malował Łemkowszczyznę, że Łemkowszczyzna była jego małą ojczyzną, że cerkiew była jego akademią. Wszędzie tam, gdzie ja piszę, gdzie mam czy występuję, zawsze podkreślam bardzo mocno łemkowskość Nikifora i to osadzenie go w tej krynickiej Łemkowszczyźnie. To tyle. To, co napisał pan Banach o polskości Nikifora, o polskości jego odczuwania i tak dalej, bardzo ostro skomentował pan Aleksander Jackowski. Z tą różnicą tylko, że książka Banacha ukazała się w nakładzie 30 czy 50 tysięcy egzemplarzy, a artykuł Jackowskiego ukazał się w nakładzie 800 egzemplarzy w czasopiśmie specjalistycznym, które czytają tylko spece. Istotnie
był to, jeśli chodzi o Banacha, moim zdaniem, pozwolę sobie to skomentować, bardzo niedobry wyskok, który narobił wiele złej krwi. Uważam, że w każdym narodzie są, to nie chcę użyć kto, a w polskim to już na pewno. Ja mam jeszcze pytanie, właśnie, czy muzeum ma w swoich planach konferencję, której planem była jakaś książka, czy w ogóle jakaś z prawdziwego zdarzenia monografia, opracowanie, zbiór prac o Nikiforze? Bo jednak no jest poważny brak że tak powiem, na rynku wydawniczym i nawet tych specjalistycznych rzeczy też tak za dużo nie mamy literatury. A przy tych różnych badaniach w ostatnich latach, tych sporach o tożsamość, które no, są dla innych interesujące, dla nich są mniej ważne, jednak czy ten materiał jakoś jest ogarnięty i czy są jest jakiś zamysł konferencji albo jakiegoś przedsięwzięcia wydawniczego z prawdziwego zdarzenia? Znaczy, jeśli chodzi o sztukę Nikifora, to wydaliśmy bardzo dużo materiałów różnych. Mojego autorstwa album, największy jaki w Polsce się ukazał, dostał nawet specjalną nagrodę na Międzynarodowych Targach w Warszawie jako najpiękniejsza książka roku, nagrodę wydawców. Natomiast publikacji o Nikiforze w literaturze polskiej jest nieskończenie wiele, zarówno naukowej, w czasopismach naukowych, jak i najbardziej dostępnej. Ja bardzo chcę zamknąć moje badania poważnym artykułem, jak chodzi tutaj o dochodzenie tożsamości Nikifora. Mam nadzieję, tylko potrzebne mi są jeszcze pewne badania, właśnie potrzebne mi są badania na Ukrainie, potrzebne mi są badania może w archiwach MSW, jeżeli mi się uda tam dotrzeć. Może tam znajdziemy zagadkę tożsamości Nikifora. Jeżeli na przykład okaże się, że w tych kartach przesiedleńczych gdzieś znajdziemy zapis, że właśnie to jest Epifan Drobniak, ten malarz z Krynicy, ten Matejko, to będziemy mieli sprawę wyjaśnioną. Może właśnie tam, ale nie wiem, czy to się uda. W moich planach jest zamknięcie jakimś artykułem naukowym tego cyklu badań. Monografię może też. Ale monografia, jakiego rodzaju monografia? Monografia, no to że tak powiem, przystępna, nie tylko album, ale... Takich książek jest bardzo wiele o Nikiforze. Autorów w tej chwili każdy, jest publikacji sporo. Jackowski wydał książkę. Tak. No, jest bardzo dużo, więc na pewno w takiej monografii nie napisalibyśmy nic nowego. Natomiast... Czyli jeszcze nie czas na taką książkę? Niekoniecznie. Nie bardzo wiem jaką książkę, bo tak jak mówię, my przede wszystkim sztukę Nikifora staramy się promować i takich publikacji wydaliśmy wiele. Oczywiście w każdej z tych publikacji jest obszerna informacja o artyście, o człowieku. Natomiast tak jak powiedziałem, jak chodzi o sprawy dotyczące tożsamości i wszystkich informacji na ten temat, które zostały zebrane, ja nad takim materiałem pracuję. I to mam nadzieję doprowadzę do finału tego typu publikacji. Natomiast innego rodzaju, no to nie wiem, o jakiego innego rodzaju publikacji miałby Pan na myśli, czy na przykład taki materiał z konferencji jak dzisiaj, czy... To oczywiście to wszystko... Wszystko to jest możliwe oczywiście, ale takiego konkretnego jakiegoś takiego planu nie czyniliśmy. Ja mam wrażenie, że to jest jakby nie do końca doprecyzowanie pytania, które pan Huk zadał, bo ja sam jestem ciekawy do tego, pozwolę sobie zadać to pytanie, czy jeżeli taka monografia obszerna miałaby się ukazać, jeżeli założylibyśmy nagle, że jest jednak potrzebna, zweryfikowanie stanu badań i tak dalej, czy muzeum ma jakieś plany, żeby wchodzić w kontakty z badaczami, na przykład ukraińskimi, prawda? I jakby wydaje mi się, że to było zamierzenie tego pytania. Proszę, że pozwalam sobie dopowiadać, ale sam jestem ciekawy, więc nie chciałbym, żeby to było. Oczywiście, jeżeli konkretnie podejmiemy sprawę przygotowania takiej publikacji, to wszyscy autorzy, którzy coś istotnego potrafią do takiej publikacji wnieść, będą bardzo miło zaproszeni do udziału w takiej pracy. Ale to nie jest nic konkretnego
na dzień dzisiejszy. Wydaje mi się, że pan Artur Iżewski chciał jeszcze coś nam dopowiedzieć w swojej refleksji uwagi. Ja właśnie powiedział o tym, że jest potrzeba syntetycznej pracy o epoce Nikifora, o czasu Nikifora, o Nikiforze dowojennym, młodym Nikiforze. No właśnie tak jak powiedział pan Aleksander Jackowski, o Nikiforze z uśmiechem. Tego nie ma niestety teraz. Właśnie te ostatnie takie prace, ten film, który był bardzo smutny, tego nie pokazał. I w tym kierunku trzeba myśleć, żeby donieść do prostego obywatela taką informację, że epoka Nikifora była osobliwa. Osobliwa tym, że była jakaś taka tajemnicza aura około artysty, około jego geniusza. Na tym można pobudować tę monografię. Pokazać to życie, jakie było w Łemkowskiej wiosce, jakie życie było przedwojenne w Krynicy, tutaj. Pokazać to na kontrastach na jakichś właśnie takich momentach, które pokażą życie tak stereoskopicznie. Panie Arturze, korzystając z tego, że ma Pan mikrofon i kończymy pierwszą serię przepytywania panelistów, jak podkreślono tu wielokrotnie, że Nikifor jest bardzo znany w Polsce. Jak jest z wiedzą o Nikiforze w Ukrainie? Jakie wiedzy są o Nikiforze? Jaki jest stan wiedzy, popularyzacji Nikifora w Ukrainie? No, w Ukrainie stan wiedzy taki, jak i w Krynicy. Właśnie jest pomnik Nikifora w Lwowie, tak? I nawet jest popularny, on jest na takim właśnie edukacyjnym poziomie. To znaczy nawet jest klasy Nikifora. Tak? Niedawno poznam, że jest w Lwowie klas Nikifora w szkole, po prostu w szkole, zwykłej szkole. Tam gdzie w takiej zwykłej szkole, jak on uczył się sam, nawet nie cały rok. Jak działa ta klasa Nikifora, że rozumiem? Jak działa ta klasa, jak ona funkcjonuje? Jak ona funkcjonuje? No po prostu jest informacja o nim. Dzieci rysują, tak w taki sposób idzie jakaś... To jest szkoła plastyczna, artystyczna, czy zwykła szkoła? To jest zwykła szkoła, tak. Jeśli mogę, jeszcze jak chodzi o znajomość Nikifora na Ukrainie, mieliśmy zaszczyt 2 lata temu przygotować wielką wystawę w Muzeum Narodowym Ukraińskiej Sztuki Ludowej w Kijowie. To była w mojej ocenie jedna z 4 najważniejszych wystaw w historii. Po wystawie paryskiej w tej Galerii Univierny, która rozpoczęła międzynarodową sławę Nikifora, po wystawie w Zachęcie w 1967 roku, po wystawie inaugurującej działalność tego Muzeum Nikifora w roku 1995. Właśnie tamta wystawa w Kijowie, dokładnie na terenie Ławry Kijowsko-Peczerskiej, w Muzeum Narodowym. Wystawa była zorganizowana pod honorowym patronatem ministrów kultury Ukrainy i ministra kultury i dziedzictwa narodowego Polski, także marszałka województwa małopolskiego. Gmina Krynica również była partnerem projektu, Stowarzyszenie Łemków, Ambasada Polski i Instytut Polski w Kijowie. Chcę powiedzieć Państwu, że wystawa, pan burmistrz był obecny w Kijowie, może coś również na ten temat powie. Wystawa cieszyła się tam, nie spotkałem się nigdy z takim zainteresowaniem
twórczością Nikifora jak tam, i to zarówno ze strony zwykłych ludzi. Proszę sobie wyobrazić, że przez 2 miesiące, kiedy wystawa była czynna, zwiedziło ją 9000 osób, jak również ze strony mediów. Na konferencji prasowej było blisko 50 akredytowanych dziennikarzy. Koledzy z Muzeum Narodowego z Kijowa przygotowali nam później pakiet materiałów informacyjnych, jakie to przełożenie znalazło w mediach ukraińskich, więc no, przerosło to nasze oczekiwania i muszę powiedzieć, że było to nasze wielkie i wspaniałe bardzo. Wspaniałe, bardzo wielką satysfakcję mieliśmy z przygotowania tej wystawy, bo proszę sobie wyobrazić, że prace bezdomnego malarza, ulicznego malarza z Krynicy trafiły do duchowego serca Ukrainy, tam pod właśnie złote kopuły Ławry kijowsko-peczerskie. Czy ktoś mógłby sobie to wyobrazić? Nie, to przerosło rzeczywistość. No, mam kilka zdjęć tutaj z tego wydarzenia, ale no nie wiem, czy jeżeli będzie czas, to chętnie możemy to jeszcze tutaj pokazać. Chyba że pan burmistrz coś by o tej wystawie zechciał, o obecności tam i o wyrażeniach wspólnych. Proszę Państwa, bardzo się cieszę. Przechodzimy jakby do rundy trzeciej naszego panelu. Będzie już pora, otwiera Pan Burmistrz tą rundę, bardzo uroczyście. I już będzie pora na głosy Państwa, pytania kierowane do wszystkich naukowadni, których będziemy mogli zająć. Bardzo proszę. Proszę Państwa, jak prosiłko gwoli uzupełnienia, oczywiście przyznam szczerze, proszę wybaczyć taki osobisty wątek, że ja byłem po raz pierwszy w Kijowie, nie miałem wcześniej okazji. I oprócz tego, że hotel, w którym mieszkałem, był położony od tego pięknego miejsca, tego świętego miejsca 9 km. Ja przyszedłem sobie piechotą te 9 km. Chciałem pozaglądać w różne ciekawe miejsca. No, wrażenie wielkie. Natomiast urzekło mi miejsce i uznałem, że to jest absolutnie fenomenalne miejsce właśnie dla takich twórców jak Nikifor. To jest miejsce, ja przepraszam, to jest nieładne jest może słowo, ale to jest miejsce najbardziej prestiżowe, jakie sobie można wyobrazić. I przyznam szczerze, że byłem pod wielkim wrażeniem organizacji, ale nie tylko pod względem organizacji pana Zbigniewa i całego zespołu Muzeum Okręgowego, ale właśnie jak Ukraińcy podeszli do wydarzenia, które uznali za naprawdę szalenie ważne. I właśnie obecność jednego ministra, drugiego, reprezentantów rządu, to przecież jest, to świadczy o tym, jak wielkim cieszył się prestiżem prestiżem cieszyło się to wydarzenie, ale chcę też powiedzieć o tym, że obecność mediów, ja później dostałem taki follow-up, powiedzmy, gdzie ukazały się na ten temat informacje. Oczywiście proszę też nie gniewać na mnie, że ja patrzę przez temat Krynicy i pewnego aspektu promocyjnego. Ja wiem, że przy historii dla sztuki czasami mój, że tak powiem, marketingowy język może być nieprzyjazny, ale mi na tym bardzo zależy, to jest dla mnie szalenie ważne, bo to jest moje miasto. Chcę powiedzieć, że po tej znakomitej wystawie, zresztą fantastyczny jest dyrektor Instytutu, chyba nie jest dyrektorem Instytutu Polskiego w Kijowie, który odegrał też wielką rolę właśnie przy organizacji, promocji tego wydarzenia. Długo rozmawialiśmy i chcę powiedzieć, że to jest, on do mnie zadzwonił już wtedy, kiedy na Ukrainie zaczęły się dziać te niedobre rzeczy, te dramatyczne rzeczy w zeszłym roku. I z taką satysfakcją i radością i z taką refleksją okazało się, że w skali wydarzeń kultury na Ukrainie to wydarzenie zostało uznane za najważniejsze w tamtym roku. Proszę Państwa, to chyba przedstawia, jakby dokumentuje też status tego, co tam się wydarzyło, jak jest to ważne i co Państwo zrobili, Panie Zbigniewie, bo to Państwa była wspaniała praca, więc ja jeszcze raz za to dziękuję, ale cieszę się, bo myślę, że dzięki temu o Nikiforze przecież wiemy o tym, że w tych latach, kiedy był zapomniany, przez wielu lekceważony, że myślę, że to jest tak często wśród artystów, prawda, że oni, kiedy już nie ma ich wśród żywych, ale nigdy tak naprawdę nie umierają. Okazuje się, że ich sława rośnie. I myślę, że to był właśnie dowód na to na Ukrainie. Także to taka moja refleksja. Jestem dumny z tego, że byłem tam i cieszę się, że
właśnie w takim miejscu była ta fantastyczna wystawa. Dziękuję. Ja tylko uzupełnię wypowiedź pana burmistrza jednym zdaniem, że wystawa rzeczywiście została nominowana do nagrody Wydarzenie Muzealne Roku na Ukrainie jako jedno z 6 najbardziej interesujących wydarzeń. To jest głosowanie blisko 100 ekspertów, muzealników, artystów, naukowców z całej Ukrainy. I otrzymaliśmy pamiątkowy grawertor, który w tej chwili jest tutaj w Muzeum Nikifora wyeksponowany, jak również piękny plakat z tej wystawy, już na stałej ekspozycji w Muzeum Nikifora, ślad wystawy, ślad pobytu Nikifora w Kijowie jest. Dlatego, że w Lwowie, jak sądzę, Nikifor bywał przed wojną osobiście, bo pociąg przecież, który wyjeżdżał z Krynicy rano, po południu był w Lwowie, a Nikifor, jak wiemy, no, podróże koleją to była jego ulubiona wyprawy koleją, no, kochał. I mamy w zbiorach kilka obrazków, gdzie w podpisach słowo Lwowa pojawia się i wyraźnie lwowskie kościoły są rozpoznawalne. Dziękuję. Szanowni Państwo, prosimy o pytania, refleksje. Przekazuję mikrofon pierwszemu chętnemu. Pan Piotr Prochanowski. Ja może piszę, żebym tu zarząd stojał do można koło stanąć. Ja właśnie nie mam żadnych pytań, ale chciałbym się podzielić taką refleksją jedną, a mianowicie często się... Aha, dziękuję. Ale nie słyszycie mnie, jak ja mówię? Ja ci pożyczę. To jest kwestia dokumentacji. Aha, kwestia dokumentacji. To jak wtedy... Tak, kwestia dokumentacji. Istnieje pewien stereotyp z biografii, z życia Nikifora. I to jest pochodne właśnie publikatorów, poczynając od Banacha właśnie. To się powtarza, wielu powtórzyło to same, między innymi panie Zbigniewie, pan również. Takie coś, że gdy Nikifor urodził się w Krynicy, około roku, kto to już pomińmy, że około roku, chociaż to już było pisane po tym, jak metryka była znana, mniej więcej miał, no kurczę, zaszło mi mgłą. A urodził się to? No, to urodził się prawdopodobnie w 1895 roku w Krynicy. I jeszcze, tu to o. Miał wszystkie zadatki na nieszczęśliwe życie. Pochodził z matki biednej. Na wsi nie lubi się biednych. Ubóstwo jest przekleństwem zesłanym przez Boga. I to się przewija często właśnie w publikacjach o Nikiforze. Nasza pani doktor habilitowana Olena Dudź postrzega to inaczej trochę. Napisała tak. Nikifor był w świecie łemkowskim jego integralnym elementem. Zajmował w nim określoną, wyznaczoną urodzeniem, cechami fizycznymi i psychicznymi i tym podobnie pozycję, jaka decydowała na mocy tradycji o jego traktowaniu i kształtowała jego zachowania, światopogląd, wrażliwość. Była to pozycja niska, ale w swoisty sposób wyróżniona. Pozycja odmieńca, dziwaka, którego nie daj Boże skrzywdzić, bo to grzech, a i strach. Gdyż jako namaszczony ułomnością bliski był sakrum. Że właśnie byłbym skłonny tak widzieć Nikifora, że właśnie w ten sposób Łemkowie Nikifora widzieli, jak napisała pani doktor. A dowodem tego jest zdjęcie, które jakoś szczęśliwie ocalało. Jest to zdjęcie z 1930 roku, a więc jeszcze sprzed tego czasu, kiedy Nikifor stał się sławny. Bo jak się już sławny, pierwsze odkrycie przez Romana Turyna, więc wtedy można by się domyśleć, że jeden gazda czy drugi gazda, a o nim pisali, to jego trzeba szanować. Ale wtedy jeszcze świat w ogóle o nim nie znał, nie słyszał, nikt o nim nie pisał, a zobaczcie, jest takie piękne zdjęcie. Elita łemkowska w Krynicy, najważniejsi Krynicanie
I wśród nich pięknie siedzi Nikifor. Bardzo ładnie ubrany. Proszę. Także to zadaje kłam, że Nikifor był takim popychadłem, że go nie szanowano. Gdyby go nie szanowano, to właśnie wśród elity by nie siedział. Te wszystkie, dajmy na to, te wspomnienia Jackowskiego, one już są z czasu, kiedy Łęków w Krynicy nie było, prawda? Już wracali częściowo. Aha, że wracali. Ale na pewno, jeśli chodzi o pierwsze publikacje Banacha, to wtedy był... Wcześniej Banach się zaczął interesować Nikiforem gdzieś w 50 chyba. Trzecim, czwartym. W 49 już wystawę zrobił. No to tym bardziej. No, chodzi mi o to, że wtedy Łęków w Krynicy nie było. I te wszystkie, dajmy na to, opowieści Jackowskiego dotyczą też ludzi, nie Łęków, u których mieszkał i tak dalej, i tak dalej. A chciałbym jeszcze wam przeczytać Parasowowicza, znanego, ale również, który bardzo dobrze znał Nikifora, który często przyjeżdżał do Krynicy, jak Harzemowicz widział Nikifora. Skończy się barwny ikonostas Nikiforowych dni. Kiedyś zajdzie to ruskie słoneczko za górę kudłatą. Wejdą do izby, dotkną ramienia, powiedzą śpi. A jego już na ognistym wozie zawiózł do siebie pan Platon. Ale na razie jeszcze uliczką krynicką idzie Nikifor. Pory roku buszują wśród jego starych szmat i odpędza kijem od wolności swojej, jak psa najeżony świat. Na drzewie światła szumiącym, zawieszoną budkę zieloną, tam sobie gniazdko umościł ustrojonym złotą koroną. I wyciąga stamtąd głowę jak dudek, patrzy sobie na głupi krynicki ludek i maluje spokojnie obrazek za obrazkiem, zasługując na Boga Łęków coraz większą łaskę. Dziękuję. Jeszcze chciałem się pochwalić gazetą właśnie o Kijowie, jak publikowaliśmy. Tą gazetą, to miałem, gdzie miałem? Taki piękny Kijów na początku. Aha, widzicie, Kijów, tu złote kopuły, tu piszemy też o Nikiforze. Często wiele materiałów się tu o tej wystawie w Kijowie pisaliśmy. Co 2 lata wspominamy Nikifora na Biennale, idziemy do tego pomniku. Gdzieś, panie Zbigniewie, pan ma to? To jest mój przedostatni egzemplarz czasopisma sprzed 2 lat. Daję to panu. Proszę. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, bardzo interesujące. Dziękuję pięknie, to było piękne dopowiedzenie różnych wątków. Myślę, że dla Państwa więcej tutaj pojawiło się pytań niż gotowych odpowiedzi. I właśnie chyba o to chodzi. Tam służą spotkania, żeby przywołać temat, przywołać refleksję, przywołać myślenie, przywołać pamięć. Ale ponieważ program jest dość bogaty i tutaj mamy już jakieś takie sygnały, więc w tej chwili już oddam głos gospodyni naszego wieczoru, pani Joannie Kłady, która wygłosi komunikat i podejmie decyzję, co robimy teraz dalej. Bardzo proszę. Jeszcze są głosy. Jeszcze jeden głos, proszę. Tak. Czyli jeszcze mamy czas na głos. Bardzo proszę. Witajte wszystkich, ja tu z wami stawię tak razem jak Petro. Że ja się was cieszył, żeśmy się tu wszyscy spotkali, 120 roków
o narodzeniu wielkiego genia. Jak siedzę tu, się zastanawiam, no o czym my tu rozmawiamy? Rozmawiamy o prawdach oczywistych. Wiecie co, drodzy Państwo, że czasami te prawdy oczywiste je najtrudniej dostrzec. I ja należę do pokolenia, które powinno znać Drobniaka, ale przyznam się, że nie znam Drobniaka osobiście. Natomiast on tam w rodzinie Chladników, w rodzie Chladników funkcjonował, ponieważ no, mojej babki ze strony ojca siostra miała tutaj zakład krawiecki i zawsze rodzinne były pielgrzymki na Petra i Pawła na kiermesz do toho, ale i te tu też odwiedzano. Także to nazwisko się tutaj tego malarza przewijało. Ale tacy wybitni ludzie, oni są z reguły, jak tutaj ktoś powiedział, samotni. Oni są obcy wśród swoich, bo ich nie rozumieją, ale też nie rozumią ich społeczność większościowa. I to jest poniekąd tragedia tych ludzi. I no my byliśmy tutaj w sporze 7 lat jako Zjednoczenie Łemków z placówką naukowo-badawczą. Ja już nie chciałbym do tego wracać. Ja uważam, że temat jest zamknięty, jest wszystko pokazane, sądownie dowiedzione. Społeczność łemkowska, rusińska, ukraińska wie, kim był Nikifor. Nam to jest już niepotrzebne, niemniej potrzebna jest prawdziwa publicystyka. Ja dziękuję tutaj panu Krochowi za głos i za przybliżenie sylwetki Jackowskiego. Bo ja zrozumiałem Jackowskiego na tym filmie i również pan wielokrotnie zwracał, że mówimy uwagę, rozmawiamy o Nikiforze, a pan wiele powiedział o Jackowskim. Ale dla mnie ten głos był potrzebny. Bo ja zrozumiałem, że on jak człowiek z zewnątrz, nie patrząc koniunkturalnie, pan Wolani również zwrócił uwagę na aspekt, że znał wielu ludzi, którzy znali osobiście, ale nie lubili się wzajemnie, ponieważ to nie była szczera znajomość i przyjaźń. To była koniunkturalna znajomość, to co powiedział profesor Jackowski, wybitny autorytet, że Banach miał w tym swój interes. Proszę Państwa, dobrze by było, gdybyśmy uznali, że Banach go spopularyzował, ale to, co Pan powiedział, że 30 000 polonizacji w przeciwności do 800 sztuk nakładu, to proporcje jak się mają do tego? I ciągle to się powiela. To jest, proszę Państwa, tak samo, jak się powiela Rejfusa i mówi się o wołoskim pochodzeniu Rusinów. Co jest fałszem ewidentnym, historycznym, rozumiecie? Także tutaj trzeba byłoby przyznać jedno, to co pan Wolanin powiedział dzisiaj, że zgadza się na Drowniaka. I zgódźmy się już dzisiaj na Drowniaka, którego tutaj na tych salach nie ma. Proszę Państwa, no to jest skandal. Placówka naukowo-badawcza, którym jest muzeum, w muzeum nie ma nazwiska Drowniaka. Ba, jest dwa napisy po ukraińsku. Nie ma żadnej ekspozycji z napisami cyrylicą, gdzie sygnował swoje obrazy cyrylicą. Ja dzisiaj pozwoliłem sobie poprosić o prezentację filmu dokumentalnego. I cóż my tam widzimy na tym filmie? Film z 56 roku, może 8. Niech się mylę o te 2 lata. 6 czy 8? 6. 56. Film dokumentalny. Ale to jest fabuła, inscenizacja. Inscenizacja i na samym początku niewiadomego pochodzenia. No dajmy sobie już z tym spokój. Film traktujmy jako dokument czasu i duch tamtego czasu, ale niech on nie będzie sztandarowym tutaj wizytówką tego muzeum. Idźmy dalej. Na dzień dobry, biografia. No Nikifor.
Więcej nic. Że był Łemkiem. No proszę Państwa, już trzeba by byłoby z tego wyjść, no bo to są prawdy oczywiste. I to, co tutaj dzisiaj, na co zwrócili uwagę paneliści. I warto byłoby sięgnąć do głosu strony ukraińskiej. Pan profesor wspaniale wczoraj mówił o okresie tarnowskim, lat 20. UNR, Ukraińska Narodna Republika, gdzie pojawiają się elementy barw narodowych. Barw narodowych. I nie bójmy się tego. Ale też niech społeczność polska nie boi się, że Łemkowie czy Rusini chcą zawłaszczyć. Nie, on do świata należy. On jest tak duży, że tylko jest potrzebna ta prawda tożsamościowa jego. I proszę Państwa, no my tutaj wyważamy otwarte drzwi, tak jak 7 lat, powtarzam, tego sądu, a okazuje się, że w tej skrzyni malowanej zamknięte były dokumenty Jackowskiego. I gdyby nie Seweryn Wysłocki, przytoczony tutaj przez Pana, bodaj dzisiaj raz tylko, który stanowił antropolog kultury, wnuk Mikołaja Gromosiaka. Tutaj Krynieczanina, Ottawę, Szołtysa, 17 rokів Epifanii Drobniak w nich był w chorze. Gdyby nie jego waga słowa w procesie w Muszynie, to pewnie byśmy tego procesu nie wygrali. Ale czy trzeba było procesu? Nie. Łemkowie ani nie są jakimiś pieniaczami, ale jeżeli się nie dało tego zrobić administracyjnie, to poprostować, no trudno, no, została strona, proszę Państwa, tylko sądowa. I ja sądzę, że już nie warto kopii kruszyć. Przecież tak wiele zostało powiedziane. Ta metryka. Ja chcę powiedzieć jeszcze, że Nikifor miał rodzeństwo. W domu Ristweju, Krynycia, 46. Rік тому вродила się jego sestra, która wmerła po 3 dniach. Zjednoczenie Łemków prowadzi dalej pracę archiwalną. To, co Pan mówił, Panie Zbigniewie, o karcie przesiedleńczej. Mamy numer karty przesiedleńczej. Jesteśmy już w IPN-ie, jesteśmy w Archiwum Państwowego Urzędu Repatriacyjnego. Ale sądzę, że to jest niepotrzebne. Ale jeśli jest taka potrzeba, no to może jeszcze, no nie wiem, co trzeba być. Co trzeba dokazać, żeby był. I teraz tak, jeśli nie daje się wiary Ferkowi, prosty człowiek, który go przygarnął tutaj i dalej się go wymaga od niego, a skąd ty to wiesz, a dlaczego, a z gazety, a sprawdzałeś to, no to nie, no to już jest trochę złośliwość z tej sprawy. Ale jeśli nie daje się również wiary świętej pamięci proboszczowi Krynicy, księdzu mitratowi Stefanowi Dziubyni, który był proboszczem, jego spowiednikiem, i sąd nie uznał racji jego świadka. Gdyby nie ten Seweryn Wysłocki, nieżyjący w świętej pamięci, to byśmy tego nie wygrali. No to proszę Państwa, no był taki klimat. Banach też żył w takim klimacie. Przecież do 72 roku w Krynicy nie wolno było meldować Łemków i Cyganów. I to wszyscy o tym wiedzą. Ale Banach żył w takim świecie, kiedy o mniejszościach w Polsce nie wolno było mówić. Ja nawet nie bronię Banacha, ale było zapotrzebowanie na taką nutkę i Banach to wykorzystał doskonale. A całkiem jest inna sprawa, że się to dzisiaj powiela, tak jak tego Dreyfusa. Także ja apeluję o rozsądek, zastanowienie się, żebyśmy się już tutaj nie cietrzewili, nie naciągali. Wiesz, ile sprawy tutaj było z tym, proszę Państwa, pomnikiem. Trzeba było interwencji prezydenta Rzeczypospolitej, żeby powstał na deptaku pomnik, a nie usunięty na ulicy Pułaskiego, kiedy wmawiano nam, że on lubił to miejsce. Ja zbadałem archiwa Prezydium Powiatowej Miejskiej Rady Narodowej Krynicy z tamtych lat. Lata 50. do lat 68. Bardzo ciekawe rzeczy tam wychodzą. Ale to nie w tym rzecz, żebyśmy sobie brudy jakieś wyciągali, tylko zamknąć tą kartę
i napisać pełną biografię, pełną jego biografię i wyprostować sprawy, tak jak one powinny. Dziękuję. Widzę, że pan Wolanin, jeszcze pan Wolanin chce zareagować. Dosłownie, znaczy tylko będziemy prosić. kilkoma zdaniami, ponieważ no, pan Władek odniósł się bezpośrednio do naszego muzeum. Ja muszę tutaj wyjaśnić, że my nie toczyliśmy ze Zjednoczeniem Łemków żadnego sporu w sądzie. Kiedy dowiedzieliśmy się w prasie, że trwa postępowanie o zabranie Nikiforowi nazwiska Krynicki, o ustalenie innego nazwiska, posiadając określoną wiedzę, posiadając szereg informacji, które powtarzam tutaj, pod dużym znakiem zapytania identyfikują postać Nikifora jako Epifana Drobniaka, właśnie jako instytucja badawcza, która ma w swoim założeniu również badania naukowe, poczuwaliśmy się w obowiązku przekazania tych informacji do sądu. Nie byliśmy stroną postępowania. Proszę to rozróżnić. Bo teraz, jeżeli pan mówi tu o skandalu w muzeum, no niestety spóźniliśmy się o 3 tygodnie. Do końca kwietnia była prezentowana tutaj ogromna wystawa. Całe muzeum było poświęcone Nikiforowi. Wszystkie najpiękniejsze prace były w tym muzeum pokazane, w całości muzeum. Najpiękniejsze prace z kolekcji z naszych zbiorów. Ale no, wystawy, jest cały wystaw zmiennych, wystawy się zmieniają. Do końca kwietnia była tam ta wystawa, teraz jest wystawa poświęcona panu Marianowi Głosińskiemu, wspaniałemu człowiekowi, przyjacielowi i opiekunowi Nikifora, wybitnej postaci, którego pan, panie Stefanie, w mediach no, bardzo brzydko sponiewierał. Nazwał go pan nadzorcą Nikifora. To wielka krzywda dla tego człowieka, wyrządzona mu kilka dni przed śmiercią. Dzisiaj sponiewierał pan nas, ale sponiewierał pan nas razem z profesorem Reinfusem, więc jest nam trochę lżej. Jak chodzi o obrazy Nikifora z cyrylicą, podpisy cyrylicą, owszem, one się zdarzają wyjątkowo na tych najstarszych pracach. My tych obrazów praktycznie, no, z tego co pamiętam, to są tylko pojedyncze litery pomiędzy literami łacińskimi. Może kilka takich obrazów z bardzo wczesnego okresu młodości posiadamy i podkreślam, że nie są to prace z rzędu prac tych najbardziej dojrzałych artystycznie, jakie w pierwszej kolejności prezentujemy zwiedzających tu w muzeum. Monografię Nikifora może napisać każdy. Panie Stefanie, pan może to oczywiście zrobić i zachęcam do tego. Nie mogę się do wszystkich innych spraw odnieść, które no, pan tutaj poruszył, bo nie ma na to czasu. Dziękuję. Proszę Państwa, mam taką refleksję na koniec. Naprawdę już musimy kończyć, chociaż będziemy kontynuować już jakby no, tete a tete nasze rozmowy. Myślę, że nie skończą się one dzisiaj. Proszę Państwa, mam taką refleksję. Tak, bardzo proszę. Chociaż nie wiem, czy... Jako ksiądz katolicki i Ukrainie Złękowszczyzny chcę kilka słów mimo wszystko powiedzieć, bo pomnik Nikifora był tutaj kilka razy przygotowywany. A chcę powiedzieć, że w 1997 roku przybyłem do Krynicy i pamiętam gdzieś w krótkim czasie, przeczytałem w gazecie Super Express o Nikiforze, że był wyświetlany 2 razy z Krynicy, bo malował drogi dla ukraińskiej powstańczej armii. Pamiętam, że ta gazeta wywołała u mnie ciekawość Nikiforem, no i potem dalej założyliśmy Komitet Budowy, do którego należą pan Piotr Trochanowski, świętej pamięci Jan Krasowski z Lwowa. No i przepraszam, dzisiaj nie byłem przy składaniu kwiatu przy pomniku dzisiejszym w Krynicy, bo trochę mi przypomina raczej Borysława Prusa, ale to mniejsza o to, w każdym razie mam bardzo złe wspomnienia, gdzie pan burmistrz Emil Bodziony wtedy na odkryciu nawet nie przywitał naszych biskupów, którzy przybyli, żeby oddać cześć właśnie temu, który był chrzczony w cerkwi grecko-katolickiej. A w trakcie starań o budowę pamiętnika no, chcę dzisiaj podziękować w imieniu nas wszystkich tutaj Łemków z Krynicy dla pana Goldy Jana, że od początku starał się nam faktycznie pomóc i tą działkę jak najlepszą
wskazać, ale pan Emil Bodziony, kiedy przyszedł do niego z pismem, że to chcą Ukraińcy z Łękowszczyzny budować pomnik, i pokazałem jedną z prac Nikifora, na którym jest przedstawiona budowla, na której są dwie flagi, polska i ukraińska, to jakoś z niedowierzaniem popatrzył na to. No i od tego czasu zaczął się problem, który się skończył tym, że w krótkim czasie zamiast pomnika proponowanego przez nas powstał właśnie pomnik, jak to mówią na dzień dzisiejszy, polski. A nasz został postawiony w Lwowie. Może dobrze się stało, bo są dwa pomniki Nikifora. Wspomnę jeszcze i panią Skuzę z Nowego Sącza, która powiedziała mi, że miejsce na klombie tutaj przed muzeum jest za bardzo eksponowane dla Nikifora, bo jest tak przecież wielu sławnych Polaków. No cóż, nie chcę zabierać czasu, bo i tak, że tak powiem, skorzystałem w ostatniej chwili. Chcę podziękować wszystkim tym, którzy się do tego pomnika przyczynili. Chcę podziękować dzisiaj za piękne słowa niektórych panów, przede wszystkim pana Krocha, bo padło fajne pytanie, że jeżeli ktoś raz skłamie, to podrywa nasze zaufanie do siebie. I dzisiaj u nas jest święto Woznesynia, czyli wstąpienia do nieba Jezusa Chrystusa. To święto nas obowiązuje do tego, żebyśmy byli faktycznie autentycznymi ludźmi, autentycznymi chrześcijanami, a na pewno takim był Nikifor dla mnie jako księdza grecko-katolickiego. Wszystkiego szczęść Boże. Ja tylko jeszcze jedno zdanie dosłownie, jeżeli mogę prosić. Witam wszystkich gości. Moje nazwisko Krynicki Władysław. Jestem synem pani Stefanii. Chciałbym tutaj wszystkim zebranym przekazać. Nie będę tutaj z kolei, jak że tak powiem, powtarzał historii z życia Nikifora, ale z tym człowiekiem przeżyłem pod jednym dachem 5 lat. Gdyby ktoś zechciał skorzystać z moich informacji, chętnie służę. I to tyle na ten temat, bo polemiki tu było dość, sprzeczne słowa, a prawda jest zawsze prawdą, którą ja poznałem jako chłopak, mając 11 lat do gdzieś około 15 roku życia, także z tym człowiekiem żyłem w jednym domu pod jednym dachem. Pana nazwisko jest prawdziwe, czy... Prawdziwe tutaj. A, czyli to jest Pana. To jest moje, tak, z dziada pradziada. Nie chodzi o to, że Nikifor był też Krynicki, to może być Ale to nie było jego nazwisko. Proszę Państwa, wysłuchaliśmy tutaj wiele interesujących głosów i gorącej polemiki. I myślę, że dobrze, bo jest o kogo się spierać, bo proszę Państwa, bo cóż tu powiedzieć, no, powtórzę banał, ale jednak Nikifor to wielki artysta. A dlaczego wielki? Dlatego, że jest uniwersalny, że jest znany. I nie byłby uniwersalnym, niezrozumiałym artystą, nie byłby jego geniusz czytelny, gdyby nie miał tak właśnie pieczołowitości względem swojej tożsamości. Bo artysta, który bardzo chce być uniwersalny, zostaje lokalnym, marginalnym, nieciekawą postacią. Tak nie było z Nikiforem. Nikifor właśnie dzięki swojej tożsamości, swojej świadomości, tożsamości miejsca, dzięki tej lokalności, która jest tak pięknie przecież przez niego zarejestrowana, zdokumentowana genialnie. Dzięki temu tylko jego przesłanie stało się tak uniwersalne i czytelne we wszystkich zakątkach świata. Gdyby było na odwrót, tak jak wspomniałem, nikt by o Nikiforze nie wiedział, gdyby Nikifor miał wielkie ambicje być światowcem. Byłby marginalnym, banalnym malarzyną, dawno pewno zapomnianym. Dziękuję Państwu za uwagę, dziękuję naszym gościom za udział w panelu i myślę, że to początek jakby, dobry początek do kolejnych przemyśleń, do kolejnych spotkań, do kolejnych rozmów. Może i te spory też są potrzebne, bo one podgrzewają pewną emocję, a jeśli postać jest nieobojętna, tam emocje się pojawiają. Dziękuję za uwagę. Ale świadczą też o tym, że można jak Pan Władek i po prostu powiedzieć. I my młodsze pokolenie właśnie cieszymy się, że jest taki obraz. Dziękuję serdecznie. Przed nami kolejna część programu. Koncert zespołu Trójkroki-Wynicz. Krótka, techniczna przerwa, żeby się zespół tutaj zainstalował Państwa.